hristiannık, islam hem iudaizm, авраамические религии. Avraamdan başlêêrlar. Bibliyada, Bıtiye kiyadında yazılı, ani Allah ona sölemiş: "Çık kendi evindän, Ur, da git, bän seni götürecäm." Nereyi? Hanaana. Da o çıkêr, da başlêêr gitmää. O halizdän olêr bir eni insan, hem başlêêr büük eni halklar, çıvıtları, sora İsaak, arap halkları, arap halkları, ani İsmaildan, hem sora Hristos geler çıvıtlardan, Mariyadan duêr da bütün hristian dünnesi da, demäk, bu hepsi bu işlär başladılar Avraamdan. Zerä o sesledi Allahı, da o onu götürärdi. O Egipettä yaşadı, başka halklar, türlü halkların arasında yaşadı, ama karışmadı onnarlan. Te bir iş, ne yardım etti ona, herzaman yolcu olarak o hep lafedärdi Allahı. O kurdu işbirlik Allahın. Allah dedi: "Bän seni bereketli, sän beni sesleersin, sän beni seversin, sayêrsın beni. Bän dä seni bereketleyecäm, yardım edecäm. Senin aşırı bu dünneyä bir kurtarıcı gelecek, kimä hepsi halklar sevinecek ona. Ani sendä çok olacek evlat boyu, çok uşak." Onda da yavaş-yavaş te bu hepsi işlär peydalandı.